Hi, kardom kadokave Karbi Anglong arat la neli YouTube channel along kelang arat an hana me lapen kurvangthu pajirlo puthot neli channel along kevangthu apot. So pini abang neli abang nanglitum aphan isi video nangkevan ponji do, labang ke a video abang tame neli abang dak tovar pensi pangcheng ponlo, alam abang neli abang pu Umlafer kedam-i pu ama hedi tovar beng mane laso dak mane langsun do, lasi langsun jui dam-i pu ya, lasi anparke nanglitum aphan sitame tovar soding sitame nangpaklang ponpo la. Oh, la, yo. Lang avedet bo. So finally non abang nelitum dak adim nangle-iklo. Neli nanglitum aphan nangpaklang ponji pu adim abang ke. Bonta isi abang ke lapulo. Dak nanglerok pen abang ke isi asapso ning ke-oi dokoklo, athema neli dak nanglitum aphan kadokave aphan langsun nangpaklangji aphansi neli dak kevanglo, bonsitame non abang ningkreng apor amat alangsun abang alang thep-ik haklo. Amat nelitum ta thang agom longle amatsi an ka, anjun kaprek sitame nelitum ta birta tide ajoksi dak nanglerok amat ke non abang ke alangsun abang hula helo. Amat non abang ke alang abang avedetlo. So haparai abang nelitum ta monit detpo, alangroi dokok amat jo, lasi alangsun ke ladak henlo, non ne lang ave-ikdetlo, thep-ik haklo. Si asapso ning oisi son dokoklo alam abang ke, ne an kelang me, barla ahut kelang mesen laso langsun. Bonsitame non abang ke, non abang ke yo alang avedetlo. Lapu abang ke pi alangroi ne labang ke. Alangroi abang lang mesen lapu he. Oh, lo damnang bo. Arlengdung. Lapu-an kabor-ilo yo. Oh, kuri karleng he. Oh, bapre. So. So guys, langsun abang neli nanglitum aphan nangpaklang-ik longledetlo, lasi nanglitum kelang atum sitame ning oi-ikdet non lapen mo neli next time apor keme ahutsi neli nangpaklang pon-ikpo langsun abang ke. Lasi labangso langsun ne abang puthot nanglitum aphan aphong aprek mo barla ahutsi neli nangpaklang-ik rongpo. Ahut abang alangsun hedi lang thepo, lang mesenji, lasi ahut abang neli puthot vangthu pamepo. Si ahutsi alangsun ne langme langno sita nanglitum aphan nangpaklangpo, non abang ke alangsun nangpaklang un-edetlo lasi. Alam abang ke langsun le theklongledet sitame non abang ke ining arongpik anlo, athema non neli kedo adim nanglitum theklonglo jo. Lapu-an kelang me adim. Jo. Thengjangthu bagan lo lake. Amat alangsun kedo abang ke hapu-an lo. Neli alam abang ke kevang-ik longpo athe abang lapulo, neli na aphrang barla apor ahut laso tovar vangpet titi lo ayat lo he, amat halaso ahut abang ladak thekang longlong mane ahut langsun lang mesen ayat lo, amatsi pini abang ke jirpo pen chingvai amat lang damnang. Lapen nanglitum aphan sitame nangpaklangji aphansi neli ta kabor-ilo. Lasi dak nangpalelo. Bonsitame alangsun abang e nanglitum ta thekpon ik long-edetlo jo, alang abang non abang ning kreng mat kreng haklo. Sitame langsun e theklongle pusitame ining abang ke ingsamjinlo, laso place adim abang nangle rok apot langmesenlo, dak abang ho ning samjin anlo. Lasi nanglitum sitame labangso Thengjangthu abagan langmesen pulote like pitha. Nanglitum aphan choningrilo, lasi neli video pusitame an sose ke share ji aphan lapen please pen channel abang subscribe iktha. Lapen neli sitame non aphrang kevang sitame an sose keme keme a-content nangvanpiji aphansi neli ta bor-ipon bomji. Lasi nanglitum kadokave sitame dome thangme non abang ke. Bye bye.